Institutu Superiór Cristal hala'o serimónia abertura estájiu pedagójiku no servisu sosiais ba estudante hamutuk 164 husi Fakuldade Siénsia Edukasaun, tinan akadémiku 2023. Atividade ne'e rasik realiza iha kampus ISC, Balide, Dili, domingu loron 7 fulan Maiu tinan ne'e. Dekanu Fakuldade Siénsia Edukasaun, Zélio da Conceição Freitas hateten, ohin domingu hala'o abertura ba estájiu pedagójiku no sosiais ba estudante Fakuldade Siénsia Edukasaun nian. Ohin, ami sei dada ikus fali iha dia 5 de agosto, fulan tolu sira sei ba estájiu iha eskola tolu. Eskola tolu maka ida ensinu sekundáriu jerál, Privada Cristal, ida iha ensinu báziku terseiru siklu, ida iha eskola turizmu iha Becora ne'ebá. Ne'ebé, ohin hanesan loron ida ne'ebé maka ami fó bukae ba sira para oinsá sira bele implementa sira-nia pedagojia ne'e, sira bá hanorin karik hanorin ho di'ak. Ne'ebé aban, ami sei lori ami-nia estudante sira-ne'e ba iha eskola tolu ne'ebé maka ohin ha'u identifika katak ida-ne'e maka ami sei haruka sira ba kada departamentu ne'ebé maka ami koloka ne'e maka, ne'e ami departamentu 10 ne'ebé ami fahe balun iha ensinu sekundáriu, balun iha turizmu, no balun iha ensinu báziku terseiru siklu. Enkuantu Prezidente Komisaun Organizadora ba serimónia ne'e, Hernânio da Costa Alves esplika, objetivu husi atividade ida-ne'e maka atu estudante sira bele haklean sira-nia koñesimentu liuhusi prátika, tanba durante ne'e teoria sira hetan ona. No tuir kalendáriu akadémiku nian, estudante sira sei hala'o sira-nia prátika iha terrenu durante fulan tolu. Objetivu ida-ne'e atu bele estudante sira bele haklean sira-nia koñesimentu iha área ne'ebé durante sira-nia teoria iha institutu ida-ne'e, i agora tempu to'o ona para sira bele bá haklean koñesimentu sira ne'ebé sira aprende, atu nune'e partilla fila fali ba ita-nia estudante sira ho siénsia ne'ebé maka tuir área. Institutu Superiór Cristal, Fakuldade Edukasaun, ne'e iha departamentu hamutuk 10, maka matemátika, fízika, kímika, biolojia, inglés, portugés, inklui informátika. Estudante estájiu pedagójiku no servisu sosiál ne'e sei hahú iha segunda-feira ne'e, loron 8, no sei remata iha loron 5 fulan Agostu. Durante fulan tolu, sira sei ba estájiu iha eskola sira, hanesan iha Ensinu Sekundária Jerál Privadu Cristal, Ensinu Báziku Terseiru Siklu, no Eskola Turizmu iha Becora. Kada dosente departamentu sei akompaña ninia estudante sira durante hala'o estájiu iha baze. Reportajen Celestina Falo, Mariano Abi, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.